Mata upo e lua o le malanga Paulo Yerusalema o lona o iantu ia Peteru. Muli ane ua mawai tau sanga i se fulu ma le faa. O na mato o aele Yerusalema o ima ua mapanapa o mato uofo i matito na o walua e tusa ma le faa lima. Na ufa ilo atu ia ante ilanto ule tala le lei o te tala ina atu inu ese. A ua faile mu atu ye ua taua ina ne ile o ngala umomo e nei po le momo e ua mawai. Ai peitai o tito na mafaatasi mau o le eleni foi o ia. Ele itawana wina o ia ia peritomeina. Sa whaapea foi ona o uso pepelo e na whaaofia whaaleilonga. O tangata ia na o ane whaaleilonga i tilo ilo tantou sa olotonga. Wa iante i tantou ia Keriso Yesu. Ina ia lantou whaapolonga ina i tantou. Ai mātou tele inga wai ma ua leu siusita i ante i lantou. I sina i tuaso. Ina ia tu mau i ante o tau le tonu o le tala le lei. O i lantou foi o e ua taua. Pena whapewhea i lantou wana mua. Ele sa umea lea. Ele whailonga ina fo i se tangata e le atua. Ele ilawa se mea na whaopopo mai i ante aua i lantou ua taua. Ai le na o lea. Aua lantou i loa. Ua tuina mai i ante au le tala le lei mo e le peritomeina. Pei ona tuina ia Peteru mo e peritomeina. Aua o le na ngalua i totonu ia Peteru le faivo le apostolo mo e peritomeina. O ia lava na ngalua i totonu ia ante au le faivo le apostolo mo nu ese. Na lato wilo fo ile lo fotunua ua fo ina mai i ante au. Ona lato fita ngofile i 5 matau o le fatasinga i ante i maua mapanapa i Yakopo. Makefa atua ma Yohane. O e na tau poutuina ina ia mao inu ese. Ao ilantou ia o ie ua peritomeina. Tau lava ina ia mamana tua o e maatitiva. O le mea fo ilea na unau ia ia fai. Aua watu Peteri Antioka. Ona o matuafina watule ia te ia na lava luma. Awa o te tauna o ina o ia. Awa o le io mainisi ma Yakopo. Wa ai whātaso ia matangata ese. Aua lantou o mai. Ona alole o ia. Mawawai ese o ia. Ina ua fefe ie ua peritomeina. Ona pepelo le whaatasi mai o isi uta ia uma. Wa o ina tōsina o pānapa lava ilo lantou pepelo. A ua u iloa, lantou te le isawa valitonu e tusa ma le upomoni a le tala le lei. Ona ofa yantu le ia Peteru, i lumo i lantou uma. O oele i utaia, a fai e te amio whaanu ese, ai le wha i utaia. Se ale mea ua e tawana watuai inu ese i lantou wha i utaia. O i tantou o i utaia moni, ai le ni tangata ngasala ma inu ese. Ua tātou i loa ele ta ua me tonuina se tangata i ngā ruenga o le tūlafono. A o le whatua tua ia Yesu Keriso. O i tātou foi ua tātou whatua tua ia Keriso Yesu. Ina ia ta ua me tonuina i tātou i le whatua tua ia Keriso. Ai le o ngā ruenga o le tūlafono. A wai le ta ua me tonuina se tangata i tasi ngā ruenga o le tūlafono. Ai a whai o i tātou o mana na o i le fia ta ua me tonuina ia Keriso. Ua i loa tangata ngasala i tātou lava. Po ua whai e Keriso ma au nā le ngasala. A wana i whaapea. A wape a whai o ti toia tia ai mea na o le petia. O te whaali tino ina au e au o le soli tūlafono au. A wā o au na o woti la le tūlafono. Ono le tūlafono. Ina ia o wola i la le atua. Ua whasataro ina whatasi ma ua ma Keriso. Ai au te le toe ola ua o Keriso. Olo ola i to tonu i a te au. O le ola foi o te ola i nei i le tino. O te ola i lava i le whantua tua i le alo o le atua. O le na alofa mai i a te au. Ma foi na mai o ia i e whai mo usui. O te le whaale au ngā ina le alofa tuno o le atua. A wana o mai le ami o tonu i le tūna fono. Po ua maliufua Keriso.